Hamutuk fali ho ha'u, ita iha Timor Konta Istória. Timor-Leste nia independénsia la'ós gaña ho dalan ne'ebé fasil. Ruin no raan mak hodi selu ba vitória Timor-Leste nian hanesan nasaun soberanu ida. Ema wa'in lakon sira-nia vida iha momentu okupasaun Indonézia nian. Masakre barak mak akontese iha Timor laran, halo raan barak nakfakar, no ruin barak mak naklekar. Iha masakre barak no trajédia sira hanesan iha Aitana, iha Kraras, 12 de Novembro, iha Dili, iha Suai, iha Likisá, no fatin barak sira seluk tan. Iha tinan 1999, monu loos ba fulan Setembru, loron 25, grupu ida kompostu husi ema na'in-ualu, servisu ba ajuda umanitáriu ne'ebé realiza husi Caritas Dioseze Baucau nian, hetan asaltu husi milísia pró-integrasaun Tim Alfa, iha dalan besik Ponte Apikuru, Berukoco, Lautém. Grupu ne'e kompostu husi Madre Hermínia Cazzaniga FDCC, Frater Valério Pereira da Conceição, Frater Fernando dos Santos, Frater Jacinto Francisco Xavier, jornalista Agus Muliawan, Cristóvão Rudi Freitas Barreto, Titi Sandora Cornélio Lopes, no Madre Celeste Pinto de Carvalho. Grupu ne'e hodi sasán sira hodi bá ajuda povu sira iha Lospalos. Maibé to'o iha dalan klaran iha loos Ponte Apikuru Berukoco nian, milísia sira hapara kareta no hakotu sira-nia vida. Hafoin, soe tama ba mota Apikuru. Iha mota refere iha lafaek barak, maibé sira mate iha servisu importante, servisu umanitáriu no servisu karidade nian, tanba ne'e forsa natureza mós hakru'uk ba sira-nia sakrifísiu. Lafaek la estraga sira-nia isin-mate. Sira mate hanesan erói loloos, no saran sira-nia moris ba mate, tanba ajuda ema seluk. Sira ne'e mártires karidade nian. Monumentu ne'e halo ba sira hanesan sinál agradese ba sira-nia sakrifísiu, no atu husik ba jerasaun sira tuirmai sira-nia memória sira kona-ba sakrifísiu nian. Monumentu ne'e harii tanba hetan suporta husi Caritas Diosezana Baucau no Caritas Austrália. Hahú iha dia 24 de agosto de 2009, no hotu iha dia 24 de setembro de 2009. No ikus mai monumentu ne'e rasik hetan bensaun no inaugurasaun husi Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento, iha Lautém iha dia 25 de setembro de 2009, monu loos iha tinan 10 erói karidade sira-ne'e nia mate.